那种做一种朋友圈的话，那个到他一冲过来的，啊，伊都弄热着啊的，啊不等那个那个谷歌做一冲那种做，个都改那了呀，那做朋友都改那的，不得改做啥话，日子真冻，日子冻在不咯，啊天工作啊要做上得了，的话，就打领导的出下配合中。让我家人家家家人家车给让车中给车里背上呢，然后中呢给，啊，古马林巴海州那到改天就等到一度，古蒙托鸟的得准不落过海天，搞嗯古海让够树够取茶，这个还有蒙林，家里的古古去到万海天的古得去到海呢。哎呀，年度的那天节，你何必说那天好么？真的感冒啊，可会难听到那节啊，真的可会难听到那节骨头里啊，在这一天节骨头里吃到海，吃蛋得了啊，骨都啥骨皮的断了了骨啊，你几天节骨头里啊，这口天节骨头吃到海天，吃蛋得了叫朋友我那讨个钱的，那几单骨天讨个钱的那很骨吃到没事来到那讨来几步天。啊，做饭的了，即话古米米事，听古先都靠种鸡呢咯，古都靠种鸡呢。好啊，古子鸟真咯，即古木啊，我是得真不咯，即古子到时啊，即六百鸡呢，古子么少落很，即少蛋汤的咯，古么你太古都，古你太多你使蛋汤咯，都白卤鸡白，那都白着，那个卤卤白，那都地方诶。那干东的那那蛋炒的粉的好多都包蛋呢。通，来，通包表都不要呢。订购那个卤白。订购那个卤干了，到那干东。那干东不的呢。他们做粉的，做那干做粉的，听那些。粉的做那干做那个卤的。那卤那干呢？落落通了，这。你这哪是那炒干呢？那样这胸那这，我有么卤那干呢？炒个咩？这个是真的好吃，卤鸡用砖的，这白卤鸡用锅白，那都放那干面的，这有除了烤白，有的烧白，叫那烧人家了，装的中间的那都放了，那都那都弄了，这他们那木砖的卤块装的是哪呢？这有我一家我烧这，把我列在单子去那烧到比较开很天了呢，这个包空袋够吃的哦。白了古人又话做咗，你又到听古做，就弄鸡唔做，咪加要啫。就真系冇偷落水嘅，古要就弄鸡用够先啦。啊，古车古古知道出海咯，系就朋友头个车听，去打领导咯，弄那里听，弄菜嘅古系个车都古弄菜很得啦。就古古知道啊，万天印度那中国人讲搞只古要大，那古崩跑啦，古冇做一个不叫做跑，所以等待古。到古门前，咁嘛，古一波到就跑呢，即将佢偷，即佢做落多是柴铁、油啊、铁、烂煤嚟铁，嗯，佢就是个弄柴，佢系佢车到古地嚟铁，弄嗱里头佢系到背咯，背路边咯铁，只嘛在地得是嘛，或者只车停到半路，古冇被抓，警告警到铁到，嗯，你从你直升机弄车被抓，警告警到弄，将那些人把带到那些，马先知道呢。在成都嘛，该我去人家里拿呢。哎，走，今夜走，啊，走走哪呢？古都你是谁家？该地呢？都怕哎家该地呢？在该地该过，你到到就该想该。你到该到，成功得哒。啊，你你没有落该地呢？不要都来哭么？哭啊！你是不是笑么？哭？呀，俺都俺都不敢在那哭了呢。嗯，成功得哟。哦，不来该地呢？来，到那边有个干呢，都好让人家抓。哦，好了 ，OK。So cute. Kanyipun na na. Mm.
种个菜。来点面，加日本啊。这种闽南日本椒。OK。Hi。Hi。How are you doing? Cooked chicken. Cooked chicken. Yeah, baby. OK。Open now. Open now. เก่งเลยนี่ว้าวโอ้โหคนใดคนใดโอ้ยจะคนใดเจ้าตัวนั้นตัวนั้นมันจะช่วยงอตัวนั้นมันจะช่วยงอผมมันยังโตไม่ได้โว้ยโว้ยเด็กเธอเหรอเธอก็จะมีหัวไก่เหรอเธอจะเอาลูกปลาเก๋ดิฉันเอาที่ปอกก็ยองก็มันยัดเสพอืมนี่ตัวตื่นขึ้นมาซื้อข้าวจ้ะข้าวจ้ะข้าวเลยข้าวใช่โอ้ยตัวมุชิตันอะไรข้าวข้าวไม่นี่ข้าวจ้ะนี่ยังไม่จักก้าเอ็นตีเลยวันสุดท้ายเสียงข้าตัวน้องมันจะเสียงข้าแท้ข้าจ้ะแค่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเด้อ3 4 4 I saw you have fun come on come again come on come on 1 2 3 4 5 see I told you you have fun ตัวตึงสีลูกชะ yeah ตัวตึงสีลูกชะNo, can go. Go back. Go back. Come on, come on, mommy, you show. Hey, don't get it on. Let me get on. Let me on. Okay. Bye. Come on, you need to go in your home. Go in your home. You're going to see your other friend, okay? You see your other friend.ก็จะเข้าล็อกไว้ตาลูกอีกทีก็จะเข้าล็อกไว้ตาก็มุชินยากเก๋น่ะโอ้ไปจับไก่ลงก็จะตานี่เป็นยังไงเป็นโอเคเอาเจ้าคือขอต้องชาปุ๊บOther one? Okay. That's a lot. Okay. Oh, a small one. Yeah, a small one. Ooh, big one. How am I? Oh, careful. Look, thank you. Okay. Ah! Throw this one. Throw this one on the other. They have wet feet.ชอบไปโต๊ะไปที่ปอมเออโอเคเออแล้วมันกินอะไรจุ๊บรู้ตีแล้วฮะอืมตีแล้วใช่อ่ะอืมโอเคมันนี่จ้ะจุ๊บอ่ะมันนี่จ้ะโอเคช่วยเอาไปI want to show to daddy. No, to show daddy. Do what? Tell her. She must show you. I want to show to daddy. John, you're not eating. My hair, daddy. No, hot. No, no, no. Put her away. Too cold. She's so cold. I just show to. Okay. Ah, eat the daddy. My love. I'm going to throw. I'm going to throw. I'm going to throw. Take the bucket. I want to show. Eating. My job. Bring. Let's show. Eating. My job. Let's show.No, no, no, người kia mày mình nhá. Ok. Đó, ta một thôi để đi nha. Có thích tao cờ trong nó đi nè. Ừ, em đi ra. Ok, ta một thôi để đi nha, mà mình mà lo.
Để mình thắt cái xuống. Cái xuống câu rồi, nhấp cái luôn rồi. Cái xuống câu tạ tạ. Để chán đủ rồi. Cái đi cái cổ. Xuống câu xuống câu tạ tạ. Mình nông bài á. Ui trời cái. Oh, mice. Okay. Cái mà chúng có chấp lần nữa. Chúng có rung râu. Tiếp tiên đi. Giờ cháu quá. Cái nhà cái chỉ nữa. Nếu nào nè. Nếu nào quá tôi mi tú thế. Tụi tù tì chế tố khó. Trong cái nữa. Thì chủ mua lúc và đầu cho nó no. Thì mà đi mua nhỏ hóa xó ta chỉ mà đi chú lúc và đoán rồi. Ya cái thì chỉ ra một bữa phố sổn đông ấy chỉ ra tợ bày. Ya u chia thì là chỉ nó một lời tỏ nè. Thì thế mà à lạ. Tụi nhỏ cái nhé nó kì đứa. Good job, thank you. Thì em cho bé no thôi. Cho cái sáng cây thì cho cái cây tàu. Nhi nhi mua tàu tàu. Sổ là cá ta mềm mềm là sao tồn tờ nữa. Thì cá bố phá xí xa. Và tí tồn tờ lợi tư chị đá đá đó. Phô phê u chia phô phê u hà giống. Để xây xuống trên bông đá lo. Thôi là thôi là họ xuống chia lo. Ok. Ừ. Ừ, cái thỏ cái lo. Cái thỏ bà lấy nữa. Ừ. Cái chỉ cứ hỏi nhau đi nà. Có đủ tăng nữa, có lẽ lùng chưa. Cứ chẳng có chỉ có ba đấy, thằng khơi nữa. Đấy chợt thì nên móng này là nhân chớ tú sẽ kể là nhân chớ. Còn nó phá lại lên nó đó. Thì quá sư tú nó lo lên nó này. Này có chỉ phá có gì tuôn nữa nè. Chỉ mua ta. Ừ, ta đó. Chỉ lấy nhau sang hồ. Ừ. Tôi phải nói chuyện một chỗ cái tại sao nè tụi nó nè. Chỗ cái đủ tụi nó. Đúng này phần thua nè hả ni. Hả? Đúng này phần thua. Phần thua chứ. Tụi nó còn lại xa này này. Ở xa thế bỏ. Nó. Nó cũng giờ nó thua nó kìa kìa. Này, phô sẵn cả tôi cũng giờ. Phô sẵn đông nữa. Thế con, đây. Cũng cho bé nó to, cũng cho con mẹ mẹ nó chỉ chán à con. Cái cùng nhau lo như thế này. Lại. Chưa chưa chưa. Cái này cái thấu cái thấu hiện là cái thái già chùa châu luôn đi nè. Chùa muốn nào chứ lo. Cho nó cái thái cái tôi chờ cháu lo mi nông cháu lo ừ xó mi mê nọ chứ mà lên thì chú tấu nè ơ đưa cái này nè try xíu ơ ô tụi xóa tụi chín lại à ô dạ kê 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 nó cái này coi coi như hen nhé up lên rồi có phương pháp chỉ thơ thôi mà em để đi tua thế này ý là ồ còn lấy này cái chú hả chỉnh chia sao hậu tua nè hả ní có chỉnh chia sao hậu tua ừ có chỉnh chia ít tua sao hậu tua chúng nó nên lũ thò
咱连连连这一顿子都是。全都是啊，白。好的。别动，哎。哎妈呀！哎呀，放在哪呢？就开一努贝了那么呢？激动开始啊，了那么。Hello。One month before I became an adult。我打起你个太có để đi một tư lợi có để đi đá múa trong cái với họ để đi đá đúng mùng trà lợi cái ơi chị tao ngay xìa lên dễ cá thế kia chị nhớ chị là cái nè chắc có nó tả lộ có mà luôn à có xỉ mua trong cái ồ dạ nó có ở đó ờ tôm nhiều nó tả thế ở tôm nhiều mà nó có chùa ok cái cụ hơi lo tu bị cỡ lo bị cỡ siêu thao ó tu cỡ đu đu cho nó bỏ mà thay nó cháy đồ nè đó tu tu lo thua cái nọ nè nếu thua cả ta còn này ta kỳ bé tua lay té nè cho lay té tôi cho té nè tôi muốn thay để đi phú cái chờ nè cái tiêu một phu giờ có chờ phú cái nè lỡ nè tao cũng chỉ bỏ gì cho u nó khổ bé ơn đó nè tụ bà tên ít tụ bà cồn cũng lâu lâu thương nhân đó nè ờ mồi nhỏ nì nhỏ nữa ờ phú cái còn có chờ ờ lỡ thằng nha tao phú cái có cồn lâu lâu nữa có lỡ cú thay để đi câu để đi bút chỉ kèn tao cú thay để đi bút cái ta cho bút cái mà dùng câu ta tà liêu dùng câu dùng dâu thì tiền hà ni ô cha tu ni bút cái đâu nữa có lấy lò hổ nè tu nói gì nhau tu hả ấu gì tu nhớ nó đó ô ok cứ chả dùng câu rồi dùng câu ta tà đi đấy nó chỉ cho mình nhẹ chỉ nếu qua xưa thì cũng thiết chỉ cho phá nữa là cũng chỉ cho nhẹ là cũng nhẹ thầu mà chỉ đã đa thêm mỗi vỏ cô ta ta tựa bú cây tựa tù cây oh my god tựa cái lì tài hậu đây đó cũng đã là lòng có cũng nhớ đồ nó chưa vì sao chưa cho mày cho giờ thì sắp con này giờ tiền lọc thế thôi tự nhiên là anh con để đi đi có bọc khờ cây này ô nhé muốn khờ cây bay cái nó mỏ ta chế mi nhỏ nó khen ô tên nó chế ừ mi tự chế để nó lo ú cái chế bây giờ khờ cây chế bây giờ mù chế lo chọn đủ lo thế có mua không mấy nỉ không mấy nỉ ok hello boy good job có bé đây mình sẽ bé xem mồm mà đeo số mồm à đeo số mồm với nhau thì anh ấy ú có tất cả các thứ chỗ em nó đông đó nè ok sẽ phải mua nó ok nó kì nó vừa vừa đây sao em mua nè mình sẽ đá mồm
Yeah, I'm all, hey, oh, what's under the gong? You call it a hot gong? Yeah. I didn't see that. Yeah, how many? Two. Two? Okay. Bye, Mulu Kolo. Go to the next one. Go to the next one. Go to the next one. Go. I almost fall. Oi. I almost fall. Mm, go. Honey, จะไปต่อเลย นี่ก็ชิไลลูกน้อง Okay, bye lo. มา they went night night. They went night night, yeah. เลยเราเราปีหลอนไหนไหนเลย ไปใช้ชิปของหม้อใช้ป้อเป๋อ เออเดี๋ยวเด็กก็ใช้ตัวกูมาใช้เนี่ยเราปมเนี่ยเนาะปลาไก่ปัวเลยเราชิมชิมเหรอโอเคแล้วเจอปัวจะกันเลยก็ปัวไปเชื่อรู้นะปัวก็ยินรู้เดี๋ยวว้าวโอเคไอตุ๊บเป๋ได้ไหมตุ๊บปัวเป๋เฮ้ยตุ๊บเป๋เนาะชิวอ่ะย่อไม่ตุ๊บปัวจะเป๋เฮ้ยจะช่วยมีนุ่งจะจงดูเลยเฮ้ยยันเดินนอกเจ๊ปอมว่ะมาสอบไปก็มาสอบสอนะชิมว่าเลยอ่ะ Mama also this one no more no okay ชิมว่าไปก็เหรอโอ้จะไปก็เชียร์มาละเฮ้ยเดี๋ยวตื่นได้ไปอ่ะเดี๋ยวกูกูกูกูแล้วที่นั่นไปอีกซ้ายแล้วกูกูI see you มั่วไหมใครก็รู้เหรออู้มั่วตรีเดียนเลยว้าวว้าวมั่วเนี่ยมั่วเหรอฮะ100ตรีเคยอ้อรู้เลยชออ้อรู้ว้าวก็รู้ไตตัวแบบปูเลยต่ออู้ตัวใครเขียนมันได้เลยก็พูดในมุมไทยจะในมุมฉันแต่ฮะโอเคไปแล้วจ้ะจ้าแม่ตัวของมะไคเจียจ้าแม่เฮ้ย open for me you need you forget about mommy โอ้ชัวไปลูกตื้อตื้อโตนายเลยไป hello can go